Кырӟанэн, перепечен но вӧйын-нянен пумитаз Елабуга удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы ортчем дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем конференцие вуэм кунооссэ. 100 ар талэсь азьвыл сямен ик дышетсконни юрт вӧлак усьтӥз ӧсъёссэ. 100 ар ортчыса асьмеос нош ик люкаським. Удмурт кыл нош ик чузъяське. Асьме пӧлын озьы ик вань егитъёс но, аксакалъёс но. Туннэ ӟечбуръяськон интые чузъяське, ваньзы ог-огзэс ӟечкылало, ӟечкыласьком шуыса, праздникен шуыса. И зэм но, туннэ та огшоры съезд ӧвӧл, кытын асьмеос бугыръяськыса, шуом, удмурт калыклэсь гинэ шуг-секытъёссэ эскериськом. Асьмеос шумпотӥськом. Та дунне вылын не просто, шуом, асьмеос вань на ай, асьмеос азинскыны быгатӥськом шуыса. Туннэ лэсьтэм котькуд вамыш, верам кыл историе кылёз. Та малпан йыраз бергаз, дыр, котькудӥзлэн сямен конференцие вуэм адямилэн. Нош куноос трос вал, 250 котыр адями. Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, Татарстанысь, Башкириысь, Марий Элысь, Пермь, Киров но Свердловск улосъёсысь. Со ведь таӵе историческое событие, тани, кудӥз калык, ну, туж уг валало со событиез, да, но со ведь тани 100 ар ортчемын. Татын нош ик, ведь татын кин бичаськиз, кыӵе адямиос татчы лыктӥзы. Асьмеос ведь тодӥськом, да, что татын потомки тех людей, которые в своё время когда-то принимали такое важное решение, шуом. И через ровно 100 лет ми нош ик татын вились на люкаськиськом. То есть мы вились на нош ик определяем наши перспективы развития в дальнейшем, шуом, да. Со туж умой, мон туж но данъяськисько. Куинь гимн чузъяськиз пумиськонын: Россия Федерацилэн, Удмурт Элькунлэн, Татарстанлэн. Президиумын удмурт движение пыриськисьёс сяна, кык элькунъёслэн парламентъёсысьтызы вылӥ адямиос. Нош со эшшо одӥг пол ватсаса пусъем луэ кадь нырысетӥ удмурт съездысь делегатъёслэн асьмелы, туала улонын улӥсьёслы, сюрес быръемзылэсь дунзэ но, данзэ но. Участники съезда чётко и ясно осознали своё стремление к национальному возрождению, возрождению через единение со всеми народами страны. Уже осенью 1920 года состоялось фактическое оформление государственности удмуртского народа. Подписан декрет об образовании Вотской автономной области. Этот день теперь, 4 ноября, День государственности Удмуртской Республики. Та пумиськон но вераськон кылъёсын вераны быгатонтэм, сюлэмез кужмогес йыгаськытӥсь мылкыдъёссэс бугыртӥз, дыр, автономи кылдытон ужез ас вылазы басьтэм адямиослэн чыжы-выжыоссылэсь. Нош соос залын вал. Раиса Карепанова Трокай Борисовлэн внучатый племянницаез луэ. Мон туж шумпотӥсько но, данъяськисько но, что мынам выжыям, пичи гинэ удмурт гуртын, таӵе милям выжыям, именно таӵе Трокай агаймы вань шуыса. Туннэ мон Алабготӥ ветло, оло со Трокай Борисовлэн ветлэм сюресчиз но, мон со тодӥсько, кытчы со ветлӥз но, мон туж шумпотыса лыктӥ, бурдъяськыса лыктӥ туннэ. Тунсыко, Трофим Борисов пичи гуртысьтыз бадӟым улонэ купецъёслы луыса потӥз. Одӥгез соос пӧлысь Стахеев, ӵапак сое буре вайыса, кузпалыз ӝутӥз та дышетсконниын юрт, епархиальной училищеез. Ӵапак та училище нырысь даур талэсь азьло, табере тани туннэ, огазея удмуртъёсты. Трокайлэн атаез вал ямщик. И милям коркамы гожтэмын «Дом заезжих». Вань ортчисьёс, милям же гурт шортӥмы кошке, Екатерининский тракт. И со Екатерининский трактысь ваньмыз куро вылэм ми доры, песятае но ямщик вылэм. Тӥни озьы со миловидок адӟе Трокаез, лыдӟиське, 8 аресъем маке, что лыдӟиське отын шуыса. Тӥни озьы арысь аре солэн улон сюресэз, и вера со миловидок татчы вуыса Алабгое, Смолинлы, Стахеевлы, и озьы гуртэ ветлэ ачиз Стахеев, учке со пияшез. Нош мукет удмурт азьветлысьлэн, Иосиф Наговицынлэн чыжы-выжыеныз тодматскон тросэзлы, оло нош, шӧдтэк шорысь луиз. Так получилось, что когда Минтимер Шарипович Шаймиев стал первым президентом, он, безусловно, начал формировать команду своих единомышленников, своих сослуживцев, которые могли бы наполнить новую Республику Татарстан новым содержанием. И в команде Минтимера Шариповича с первого же дня оказалась его советником по социальным вопросам, Валентина Серафимовна Хозяхметова, как раз родственница Наговицына, вашего земляка, известного земляка. Прежде всего, это был человек, рождённый в Глазове. И я думаю, для моих современников это означает очень многое. Человек, который был вдумчивым, был основательным, человеком с большим уважением к тем людям, которые работали с ним рядом, даже если они не всегда были правы. Он добивался правильного решения не путём каких-то репрессий, но путём убеждений, путём собственного примера. И есть воспоминания супруги Герда, кстати сказать, которая говорила, что Иосиф Алексеевич из своих поездок по Удмуртии часто возвращался то без шарфа, то без шапки, то ли ещё без какого-то предмета одежды, потому что он видел людей, которым хуже, чем ему, и он отдавал и оставлял всё, что мог. Вот нельзя не уважать этого человека, и память о нём, и глубочайшее уважение и в моём сердце тоже. Валентина Хозяхметова ӵапак нырысьсэ Елабугаын ортчем пумиськонын архив материалъёс вылэ пыкиськыса дасям выль книгаеныз но тодматӥз. Со «Куинь комиссаръёс» нимаське: Иосиф Наговицын, Трофим Борисов но Максим Прокопьев. Кыкетӥез удмурт съезд ӵапак Максим Прокопьевлэн гуртаз, туала Татарстанысь Кукмор ёросысь Ныръя гуртын ортчемын. Но ачиз комиссар чыжы-выжыосызлэн но, гуртоосызлэн но тодэ ваёнъёсазы туж ӧжыт кылемын. Милям песяймы гинэ верал вал, что со, тани, духовенствоосыз туж яратымтэ шуса. Ну, верал вал, что вот чекъёсын, ну, кызьы ке но укнозэ пӧргытэм, мар-а тӥни шуиське. Сое туж уважать уг каргес вал на, со, кызьы луэ дыр, уг тодӥськы мон сое. Виё сое продразверсткаен. А продразверстка со вакытэ ведь кулэ вал калыкез сюдыны. Вот тыршем ини со, конечно, и мае ке но, может быть, и неправильно но басьтылэм дыр. Тӥни раз со черкез но быдтылэм, солэн кызьы ке но луэм ке, вот, видимо, со силаен но басьтылэм дыр кинъёслэсь ке но. Может быть, и вожзы но потэм, и сое тӥни, со понна но тӥни, может быть, и сое засаду устроить карыса, сое быдто вырыны сярысь. Кинэн ке сура дыр Леонид Прокопьев Максим Прокопьевез. Солэн чыжы-выжыез РСФСР-ысь наркомнацын удмурт ёзэтлэн нырысетӥ кивалтӥсез луиз. Тодосчиос пусъё: со туж дӥсьтӥсь, кужмо, ассэ жалясьтэм адями вылэм. Книгаосын гожтэмын тунсыко учыр. Со вера Максим Прокопьевлэн но Кузебай Гердлэн Москваын пумиськемзы сярысь. Москваын кык удмуртъёс, озьы ведь, ну, и отын соос верасько, кыӵе удмуртъёслэн улонзы луэ, и Максим Прокопьев шуэ: асьмелы кулэ самоопределение, асьмелы кулэ нимысьтыз вот сыӵе государство, автономия, и Герд солы уг оскы. Соку Максим Прокопьев керӟегъяськыса шуэ: уд ке оскиськы. И собере со мынэ канцелярияз, кыӵе ке кабинетэ, отысь потэ быдэс ӟыгыртэт бумагаен. Тани, шуэ, мон тани конституция но гожтӥ ини, карта но лэсьтӥ ини, солэн проектъёсыз, да. Ну и вот Герд отысь мылкыдыз ӝутскыса бертэ, и кӧня ке улыса, солы келяно луэ сое Максим Прокопьевез фронтэ, малы ке шуоно Максим Прокопьев шуэ, удмуртъёсты басьтэ Колчак, мон удмуртъёслы Колчаклы пумит ӝутыны мыно. И со сыӵе бадӟым уже адями, государственной, да, и кошке со, лыктэ со татчы удмуртъёс пала, и луэ со агитатор, политрук, туннэ сямен вераса, 21-тӥ дивизиын, кудӥныз кивалтэ вал Овчинников, сыӵе командир. Ну и вот со разведкае мынэ, ачиз со мынэ разведкае, и татӥ Пермь губерниын Кунгур вань, кытын Кунгурская пещера шуиськом, да, отын со бырыны шеде. Что бы они нам сегодня сказали? А что бы с нами было, если бы этого съезда не состоялось? Трудно сказать. Я думаю, удмуртский народ бы наверняка растворился, как некоторые народы, к сожалению, уже исчезли с лица земли, малочисленные. А мы сегодня живые. 78 адями, 78 пумо улон сюресъёс. Тырмыт-а тодӥськом асьмеос соос сярысь? Нош дыр кошке, нуэ берпуметӥ адямиосты. Кин оло вераны быгатысал на соос сярысь? Тани та туспуктэм туж дуно, со 100 ар тырме та туспуктэмлы, та ӧтчамлы но, а ӝынызлэсь троссэ асьмеос ум но тодӥське. Мон тодӥ ведь, кыӵе гуртъёсысь соос делегатъёс быръемын, мынам фамилиос вань. Али келя ёрос кенешъёслы, та 4-5 толэзь ортчиз но, нокин но ответ уг сёты. Соин ик верай, ойдолэ 100 студентъёсыз кутӥськом уже, соос асьсэ ёросъёсъя, асьсэ гуртъёсъя ужало, соослы юрттэ ёрос кенеш. Но али ӧм вуэ, мар карод табере. Азьпалан автономилы, кунлыкмылы 100 ар тырмон. Ойдолэ со дырозь ке но, ну, чувство долга мед луоз ведь. Ойдолэ бичало. Та юан-вазиськон одӥгез гинэ конференциын ӝутэм трос ужпумъёс пӧлын. Оглом вить секциос ужазы. Одӥгез валтӥсь ужпум котьку сямен дышетонэн, анай кылэз утёнэн герӟаськемын. Валамон, бадӟым саклык но трос юанъёс Татарстанын анай кылэз дышетон пумысен. Вакчияк тодмато, кызьы Татарстанын, Кукморо ёросын именно нуиське удмурт кыл но литература. Районамы вань куать удмурт средней школа, ведь укмысэз со покчи классъёсын но и вить нылпи сад. Конечно, туж секыт йӧтӥз милемлы октябрь толэзьёсы, ноябрьлэн кутсконаз, анай кыл паласен. Со ми азьло дышетскиськом вал 5 час. Родной язык 5 час вал. Нош пиналъёс милям государственный кылын дышетско вал. Нош вал татарский язык как государственный 2 часэ мынэ вал. А бигер пиналъёс, милям школамы не только удмурт пиналъёс, но тоже вань бигер пиналъёс. Родной язык дыръя соос мыно вал асьсэлэн кылазы бигер пиналъёс, соослэн отдельно дышетскыса, и удмурт пиналъёс мыно удмуртаз соос, озь ведь. Вот со дышетскон номыр но сыӵеез ӧй вал, но, конечно, бигер пиналъёс родной кылзэс соос трос ке дышетско вал. Если татын 5 час родной дышетске ке, ещё кык государственный вал, соослэн 7 час, да, дышетозы. Но мае со мыным изъян, мыным со изъян ӧвӧл туннэ нуналлы, мынам пиналъёс дышетско асьсэлэсь родной кылзэс. Виталий Семёнов нимаз висъяз мукет юанэз но, Кун Думаын оштолэзе кутэм законопроектэз. Кыл быриз ке, калык но быроз, озь ведь. Вот солы со, если вот али законопроектэз учкиз ке, со как раз солы мынэ. Если родной кылъёсты кельтӥзы ке факультатив чотэ, со, шуом, на выбор родителя, озь ведь. Анай-атай сое басьтоз. А басьтоз со туннэ со аскыз кылзэ. Азьланяз вот шуом, милям но со сыӵе проблема луоз. Вот та законопроектэз, шуом, пуктӥзы ке, что со именно куарусён толэзе со кутскиз ке. Но татын ик шараяськиз мукетыз. Кун Думаын ӵектэм законопроектэз ваньзы одӥг кадь уг лыдӟо. Кат ӵектослэн одӥг чураз но ӧвӧл гожтэмын анай кылъёсты факультатив амалэн гинэ дышетыны кельтоно шуыса. Одӥг интыын но, одӥг чураз но гожтэмын ӧвӧл анай кылъёсты факультатив чотэ выжтыны. Верамын, котькуд анай кылэз анай ачиз быръыны кулэ. То есть, шуиськом, на добровольной основе. Тани со нырысетӥ классэ пиналзэ сётэ анай, пинал анай ведь лыктэ пиналэныз. И отын кивалтӥсь юа, школалэн уставезлы тупатыса со юа: кыӵе анай кылэз дышетэмды потэ. Вот милям таиз вань бигер кылмы, шуом, пор кылмы дышетыны быгатӥськом. Милям таӵе-таӵе условиос кылдытэмын. Со шуэ, милемлы кулэ, удмурт кылэз дышетэммы потэ. А, шуом, удмурт кыл ке уг дышетӥськы школаын, кивалтӥсь шуэ, нош милям удмурт кылмы ӧвӧл, а милям потэ дышетэммы. И соку анай курон пуктэ, милем, мыным сётэлэ курон-луонлык, мыным факультатив чотэ-а со ведь, кыӵе ке но, шуом, нимысьтыз кружок чотыны, мед луысал солэн анай кылзэ дышетэмез. И, шуом, тани вить-куать адями люкаське ке, отын кружок яке факультатив усьтэ кивалтӥсь школаын ведь, нош если 20 пала люкаське ке анай-атайёсын, со, конечно, быдэс класс усьтыны кулэ. То есть со сярысь вераськон отын мынэ. Уг лэзё шуыны, со тоже шонер ӧвӧл. Асьмелэн кутэмын закон. О ведь, о языках, шуом, кыл сярысь. Отын конкретно гожтэмын, что кык кыл асьмелэн кун кыл, ой, куинь полэс шуод-а, мар-а, утемын тӥни со закон. Тани, шуом, экономический утемын. Сое должен государство обеспечить. О ведь. Дальше социальный. Таиз уже асьмелэн ужмы. Тани организациос но, общественной и так далее. Вот. И юридический. Если со закон уг ке быдэсъяськы, можно вплоть до уголовного дела заводить карыны. Ну, сыӵе учыр вал, Кизнерский район. Азьланьгес ини, тӥни со законэз кутэм бере, ну, директор, вераны фамилиязэ. Шуэм озьы, что вот пока мон директор, удмурт кыл ум дышеты. Со прямое нарушение закона. Ну, ми сое, конечно, кытын кулэ, отын ӝутӥм, и ӵуказязы ик кошкиз улам дорысь. Вӧсь карись юанъёсты ӵошен гинэ вормыны луоно, огкыл шедьтыны быгатоно кивалтэт но, мерлыкен но. Та малпан валтӥсез луиз «Власть, общество, калык кичӧлтонъёс» секциын. Та кенешонэ тужгес но трос калык пыриськиз. Удмурт калыклэсь пӧртэм ӧръёсъя тунсыкъёссэ утён валтӥсез луэ ассоциация понна. Соин кыло-а кивалтӥсьёс огазеяськонэз, та юан юнме ӧвӧл. Если она создана чисто формально, то голоса нет. Если она имеет какую-то под собой силу и опору в людях, которые заинтересованы, чтобы организация была, то она имеет силу, и к этой организации прислушиваются. Я хочу сказать, что к нашему голосу прислушиваются, по крайней мере, я не видел того, чтобы все те наши инициативы, которые есть, они не реализовывались. Татын ик «Власть, общество, калык кичӧлтонъёс» секциын Татьяна Ишматоваен «Удмурт кенеш» ассоциациез азинтонъя дасяськись концепция сярысь верамын вал. Эшшо кенешон мынӥз лулчеберет но туризм, нылпи садын сётӥськон тодон-валанъёс но семья, нош егитъёс ужазы кык площадкаосын. Одӥгаз тыршизы пинал тодосчиос, нош кыкетӥяз егитъёс шудкомын визьзэс сыназы. Сборной командаос тросгес пӧрмизы, со вал ньыль команда, куать адямиен, Елабугаысь удмурт дышетскисьёс, шуом, Можга, Алнашысь егитъёс лыктэмын вал, собере Марий Элысь егитъёсын ужась специалист, озьы ик Сарапулысь егитъёс. Ну, соос огазе командаен кариськыса шудӥзы. Юанъёс вал туж пӧртэмесь, соос та ужрад сярысь гинэ ӧй вал, соос вал финно-угор калыкъёс сярысь, пӧртэм учыръёс сярысь. Малысь лэсьтэмын вал шунды но толэзь? Оказывается, то, что соос лэсьтэмын курегпузан ӵужезлэсь но курегпузан тӧдьызлэсь. Туж кельшиз милемлы. Ну, не часто таӵеез адӟод Елабуга университетын, институтын. Одно ик историе кылёно конференция йылпумъяськиз. Котькуд секциос ӵектонъёссэс шараязы. Нош отын куронъёс, кылсярысь, Кун Думае анай кылъёсын герӟаськем ужпумен вазиськон, дышетонъя Россия министерствоын учебникъёсъя экспертизаез улосъёсы выжтон ужпумез эскерон. Ӧжыт ӧвӧл куронъёс интыысь кивалтэтлы но. Соос пӧлын удмурт кылъя тодон-валан сётӥсь школаослы юрттон, нимысьтыз саклык удмурт кылын гожъяськись СМИ-ослы. Мар воштӥськоз та куронъёс бӧрсьы, кылэмын луозы-а соос, вералоз ни дыр. Удмуртъёс 100 ар ортчыса, нырысетӥ удмурт съездлэн 200 ар тырмонэзлы сӥзем пумиськонын.